Hindi según pronto construir un impounding dam na ciudad, cierto necesita este bien grande fondo. Según con el congresista del Distrito 1, Celso Lobregat, talli el propuesto para construir un impounding dam na ciudad que tiene altura de 90 metro. Tiene según esta capacidad de 64 millón cubic meters. Para poder según construir con este, ta necesita el fondo de 600 millón dólares o 30 billón de peso. The estimated cost of the dam is $600 million. Dollars, not Rough peso. Estimate. So, si na pesos este, this will be about 30 billion pesos. Now, of course, como ya habla yo, the water district cannot dream that they can do this. Correct. 30 billion. ¿Dónde sila sa sila? Más 15 sila. No puede sila cobrar. Kay bien alto el cost. Ba? Correct. Now, even the city government will be dreaming if they intend to fund a 30 billion project. Dollar project. Pendiente pa según el conducta del pre-feasibility study del propuesto proyecto. Necesita según conducir con el pre-feasibility study antes puede conducir con el feasibility study. Pero último el conducta del feasibility study, ta necesita también bien grande fondo. And then in the feasibility study, you have surveys to be done and then the feasibility study itself. So all in all, it will now cost, the feasibility study is going to cost 50 million pesos. So, ¿quién man fund con ese? Tapidi kita, tapidi el ciudad, tapidi el water district, siguro, aquel mga survey, which will more or less be about 30 million pesos, si puede el USAID B-Secure project. Pero problema, pakabada ya el programa del B-Secure. Ojalá puede pa sila aprobar con ese. Y después el 20 million ay seguro puede el water district, puede el city government, puede también sila, manda kita busca si puede también soportar el national government. Necesita según el gobierno local con esta clase de facilidad a ver para resolver con el escasez de agua que permite experiencia el ciudad cada tiempo de soles. Pero hindi según capaz el gobierno local solamente para alocar fondo para construir un impounding dam. Según con Lobregat, importante puede incluir con este na prioridad del gobierno nacional. June 30, yaman file kita ese resolution number 10, no? Ese resolution number 10 was a resolution urging the National Economic and Development Authority, or NEDA, to support the proposed Zamboanga City impounding project and to include it in the priority listing of the national government. Mientras tanto, base na pre-feasibility study que conduci el USAID, Zamboanga City Water District y Silobregat de más temprano, el maga posible lugar donde puede poner con el impounding dam amo el Tumaga, Manikaan y Limpapa. Marifita Tamayo, Dateline Zamboanga.